E aro ana te Poari Matua o Ngā Kōhanga Reo ki te whakatika ake i ngā take kei mua i tōna aroaro, kia wātea ai tana kōkiri i tēnei tau hou. I kōrero tahi māua ko Tony Waho inākuanei, e pā ana ki wētahi o aua take. Kua eke te kōhanga reo ki tōna 30 tau, kua tae ki te wā me rerekē āna whakahaere? E whakaae ana te Poari Matua kua eke ki te wā me panoni ētehi tūāhuatanga, engari kauaka kia hāngai ki ngā mātua e mahi ana mō rātou anake te take. I tīmata tēnei tau i runga i te nui o te harikoa i whakaae Te Rūnanga Whakamana i Te Tiriti o Waitangi ki ngā take a Te Poari Matua, a ngā kōhanga reo huri noa i te motu. Ana, i roto i tērā o ngā pūrongo, i whakaaturia mai he aha ētehi o ngā panonitanga e tika ana, arā, he aha wā te Poari i tono ai hei panonitanga mā te kōhanga reo, mā te Karauna anō hoki. E mōhio ana tāua kua tino heke te rahi o ngā kōhanga reo puta i te motu, nā te aha i pērā ai? Ko te matenga o te tokomaha o ngā kuia te nuinga, nā rātou ngā kōhanga reo i whakatū, i whakahaere tahi ngā mātua tahi ngā tamariki. Neke atu i te 50 o rau ngā kuia i mate i roto i ngā tau. He wāhanga nui tērā. Ana, kei te hiahia tātou katoa o te ao Māori kia hoki anō ai te reo i roto i te hunga ka whāngai tonu i te reo Māori ki ā tātou nohinohi. Ko tētehi atu o ngā take nui, kāore i tika tā te Karauna manaaki i te kōhanga reo i roto i ngā nekeneke ā-pūkōhungahunga. Ko ētehi o ngā ritenga ā-kaupapa ere, ā-ture, me wai te kōhanga reo, kāore te tika hei whai mā te kōhanga reo. He pai noa iho hei whai mā te pūkōhungahunga reo Pākehā, engari mō te kōhanga reo, me kōhanga reo, me Māori, me uara Māori te āhua. Ana, kia titiro tāua ki te tau hou, he aha kei tua o te awe māpara mō te kōhanga reo ki ōu whakaaro? Kei te hīkaka te Poari Matua e tukuna ana te reo pōhiri ki ngā kōhanga reo kia hui tahi ngā kōhanga me te Kīngi i raro i ngā manaakitanga o te Kīngitanga. Kia āta whakatauria ngā ritenga, kia 30 tau ki mua neke atu te aronga, ana, Ko te wawata kua rongo mātou, he aha wā te Karauna ki tā te Taraipiunara o Waitangi, kei te kōkiritia hoki te wāhi ki tētehi Tumu Whakarae hou hei Kaiwhakahaere Matua. Kua mutu te wāhi ki ngā rangahau tūhuratanga ketuketutanga kia mōhio ai, āe rānei kua tika wā mātou whakahaere i ā mātou pūtea me tā mātou e whakapono nei mō te, mō te Poari Matua me te wāhi ki te Tarati, kāore he raruraru, tērā pea he paku whakatikatikatanga i roto i te pākihi a Te Pātaka Ohanga, engari ehara i te mea e tāmingia ana te kōhanga reo.